berguna seharga 1 juta. Yang ini 2.700.000, yang ini 2.200.000. Gak tahu 7 juta deng, soalnya aku lupa. Coba tanya emakmu, berani gak beliin slime ini? Ini tuh udah yang termurah woi, Pupsi Rainbow Surprise. Kak, orang kaya bukan? Jawabannya bukan ya, soalnya aku beli slime aja yang termurah. Ini dibukanya diputar-putar gitu, bukan dijilat, bukan juga dicelupin, dan harus hati-hati. Ini tuh ada 20 lebih surprise, lihat panjang banget, seukuran kasur juga kak. Nah, di dalamnya tuh ada outfitnya gitu. Kira-kira dapat siapa ya? Tring! Seperti biasa di Reso kita bisa mendengarkan lagu tanpa kuota loh. Lah iya bisa, tinggal download aja lagu favorit-favorit kita. Kalau kehabisan kuota di jalan gak perlu khawatir lagi deh. Dan ya, aku dapat pink Pixie Rose, parah yang aku inginkan karena dia pink. Astaga, matanya indah banget. Bajunya dari Squid. Yah, digunting, dibuka. Cantik banget sih, tapi kenapa bibirnya lebih mancung daripada hidung? Warna rambutnya tuh bagus, lembut dan lebat. Cup, kira-kira kalau di makeover terus kayak apa ya?